Anggaran pembangunan fisik nang dimiliki oleh bidang sungai, Dinas Pekerjaan Umum, wan Penataan Ruang Banjarmasin hanya tersisa 10% setelah dilakukan pemangkasan untuk wabah virus corona di Banjarmasin. Akibat pemangkasan anggaran tersebut, maka ada beberapa kontrak dengan konsultan pembangunan terpaksa dibatalkan. Anggaran pembangunan fisik nang dimiliki oleh bidang sungai, Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin hanya tersisa 10% setelah dilakukan pemangkasan untuk dialihkan ke penanganan wabah virus corona di Banjarmasin. Kepala Bidang Sungai Dinas PUPR Banjarmasin, Hizbul Watoni, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 18 Juni 2020 mamadahakan, anggaran pada bidang sungai telah tiga kali terjadi pengalihan, terutama pada anggaran kegiatan fisik. Akibat pemangkasan anggaran tersebut, maka ada beberapa kontrak dengan konsultan pembangunan yang sudah dilelangkan beberapa waktu lalu terpaksa dibatalkan karena sebagian dananya dipakai untuk penanganan virus corona. Sedangkan pada pemangkasan anggaran yang kedua, ujar Hizbul Watoni, sebanyak 2/3 dari seluruh anggaran yang tersisa di bidang sungai. Kemudian yang terakhir, adanya permintaan Wali Kota Banjarmasin agar berpartisipasi dalam solidaritas pemerintah kota dalam penanganan virus corona. Sehingga anggaran yang dimiliki bidang sungai Dinas PUPR Banjarmasin masih tersisa 10% dari total anggaran awal sebesar 33 miliar rupiah. Meskipun ada beberapa program nang kada terselesaikan dalam waktu dekat ini, ujar Hizbul Watoni, namun tetap akan dikerjakan semaksimal mungkin untuk memberikan pelayanan kepada warga. Itu kan di fisik Siring Muara Kelayan yang 10,7 M. Walaupun konsultan pengawasnya sudah kita lelangkan, tapi karena fisiknya di-drop ke penanganan COVID, mau tidak mau konsultan pengawas pun kita batalkan kan, kita batalkan kontraknya seperti itu. Terus yang di pemotongan kedua kemarin kami dapat lagi apa, naturalisasi anggarannya, otomatis berkurang menjadi 2/3. Terakhir di hari Senin kemarin kami kembali diminta untuk apa, solidaritas atau partisipasi untuk ikut dalam penanganan COVID. Akhirnya anggaran di bidang sungai tersisa 10% dari awal, dari yang 33 miliar menjadi sekitar 3 miliar. Sementara itu, pemangkasan anggaran yang paling besar terjadi pada kegiatan pembangunan Siring Muara Kelayan. Selebihnya adalah dana kegiatan fisik yang turut terpangkas untuk dialihkan dalam penanganan virus corona.